Khai le guai, tuni in ah live khat bawl kik nuam hi manin ah live khat bawl kik ni in ah i gen ding thu hon khat i kikup nop om in ah tuate gen to khawm nin maw. In ah tua i thugen ma deuh in ah a beisa a hong sialsak, comment hong pia, like hong pia khempeuh tungah nakpi takin lungdam mahmah ing ei maw. In comment te bang i ket kik te ka sim tak ciangin ah tha ngah mahmah ing in ah i YouTube te ah zong na hawhsak zel un la, subscriber hong bawlsak nai lo ten zong hehpihna tawh hong bawlsak na ding un hong thum masa nuam ing ei. In tuate share pen na bawlsak hamtang un cih tua bang hang ci ka hiam cih leh kei a panin ah, hih panin ah a mu lo zong om ding ahih manin ah no zong share na bawl len cin uh mi tampi in mu ding cih deihna tawh share na bawlsak un cih a kigen phapha hi hang in ah, in nakpi takin ah a beisa hong share sak ahi zong, like ahi zong, comment hong at hong gente zong na beisa ah comment na hong at un cih mah bangin comment nate ka et tak ciang tha ngah mahmah ing, lungdam mahmah ing ei. In ah tun pen tuni pen bang gen nuam i hiam cih leh i Zogam, i Zomi sung, i minam sung, i tulai i dinmun, i kalsuan zia, a hoih mah hiam, a man mah hiam, cih tua khat kikum nuam hi hang. In a beisa bang hong gen den ka hiam cih leh kipumkhat thei leng hoih penpen ding hi cih ka gengen hi in ah, a hiang tutan, tuta dih dinmun ciangin ah i makaite lah kipumkhat ding bang ding cih a gen la om peuhmah kei in ah, amau thu tek a kalsuan toto hi hang in ah, tua sung pan in ah i et tak ciangin ah i gam kembit ding, i minam sung kembit ding i cih tek i hih mah, i cih tek mah bangin a i kepbit dan, i minam sung, i gam sung i kep dan, i dinmun a man mah hiam cih en pha kik leng ut hi hang. I kep dan pen tu laitak dinmun in ah pawlkhat in ah a man a sa mahmah zong om thei hi. A hiang ken pen man sa vet lo hing cih hong gen nuam ing. Bang hang man sa lo ka hiam cih leh man ka sak lohna hong gen to ding hi. I Zomi sung, i Zogam sung a i et tak teh bang kimu hiam cih leh tu lian laitak i dinmun i om dan pen i et tak teh bang kimu thei hiam cih leh kong gen nopna kei muh pen i Zogam sung, i Zomite sungah kipumkhatna om cih thadan ah tu lian laitak i om dan pen bawng ek suang tawh i den ah a kithehthang lian dan a i om laitak hi. Thu kimang cih thadan ah kei thu a kizat kei leh, kei thu a hih kei leh cih vive lungsim i puak laitak hi maw. Kei hong kithei ding, kei hi ding cih lungsim vive i puak laitak hi in ah, tua hih manin hih lungsim i puak laiteng pen i Zogam sung, i Zo minam sung pen kembit hang i ciang kikem, kembit hi lo in ah hamsatna a piate hi zaw hi hang cih pen kimu thei hi. Tampi tak hong gen to ding hing tuni pen. A kipawlnate kong gen khak om leng khasia lo ding, a thuman kong gen ahih manin ah khasia lo ding hi uh teh. Na khasiat vua leh no thu hi. In tu lian laitak i Zogam sungah thautawi kipawlna tam mahmah in ah ZRA, Zoland, PDA cih bang, Tonzang CDF, Sihzang kipawlna cih bang, ciang Kawlpi lamah KGB cih bangin ah Zomi veve na lak panin ah tampi tak thautawi om ziazua i hih manin ah i Zogam i kepbit dan pen kembit hi zaw lo in ah mipite a sinkhamsak hi zaw hi hang. Bang hang hiam cih leh thautawi tam lua i hih manin ah thautawi ten amau deih dan tek, amau policy tek tawh hong kalsuanpih ahih manin ah mipite kicivai mahmah hi zaw hi. En leng tu lian laitakin ah a Sihzang lamte amau deih dan om in, Tonzang CDF ten amau deih dan om in, PDA ten amau deih dan om in, Zoland ten amau deih dan om in, ZRA ten amau deih dan, amau policy tek tawh hong kalsuanpih uh ahih manin mipite a ding hamsa mahmah zaw hi cih pen mu hi hang. Hih danin ah pai toto ding hi leng, tua hi leh hih i Zogam, i Zomi sung i kep dan hoih hi ci-a thau tampi, kipawlna tampi mah din hoih zaw hi a cite bangin tu lian laitakin i gam i mipite a lungmuang mah hiam cih et kik huai mahmah hi. I gam a cidam mah hiam, i mipite a cidam mah hiam cih et huai mahmah hi. No i dinpih policy tek tawh taipihna mun ah i Zogam kembit cih thadan ah lungkhamna kituak to semsem ta hi tu in ah. Khat in ah lak, kipawlna khat ten lak kei thu ci, i vekpi a ei thu tek zang nuam ta, ei min tek deih ta ahih manin ah nawngkai mahmah hi. In i Zogam sung kembit cih thadan ah i minam pen a sinkhamsak ding, a buaisak ding kithawi hi zaw diam cih pen ngaihsut huai mahmah sa ing. Hih pen i din dan man vet lo, i Zogam i kep dan, i Zomi sung i lungmuanna omsak ding i ciang i omsak lohna kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah hih i din dante kingaihsun mengmeng, i Zogam kep dan, i Zomite i kep dan, i lungsim kingaihsun mengmeng ding hi hang. Kingaihsunna kibawlphat hun lai mahmah hi. I kibawlphat mengmeng kei leh mailam ah hamsa semsem ding hi. I sanggam Lusei ten, Mizo ten bang na ci hiam cih leh Paite fin a try ci-in ah. Tua cihna hu pen bang a deihna hiam cih leh, a deihna bulpi in ah hih Paitete, Zomite pen a hun lapin na sem lo in ah a siat zawh khit teh a thuak khit uh, i thuak ding teng thuak khit teh thei pan in ah khuanung siat pan hi a cih nopna hu in ah Paite fin a try ci-in ah. En pen a hun in na sem lo in ah i thuak khit, mipi i gim khit na khempeuh a siat khit takteh thei pan, sep sawm pan ahih manin ah a beisa thu ah zong tampi tak Zomi i Zogam sungah i supna tam mahmah khin hi. En pak leng tu tadin ah zong Zomi sungah hih zah a thautawi i om lianluana pen a dang hi peuhmah lo in ah ZRA te pen kong gen hi in ah na khasiat loh ding uh a man mah hi. ZRA ten pen bang om hiam cih leh a tunga no pen Zomi Zogam sungah ding masa kum 30 val khin mah nei ciangun ah hih nuai uh tawlan hi ong om takteh thautawi nuam om henhan ahih manin tua ten bang ong gen hiam cih leh no kiangah kipawl ni in ah ten training tentante ong pia un, vaikhep peuhpeuh vaihawmpih un ong cih takteh ut lo na hih manun ah tu tadih i dinmun in ah i Zogam sungah thautawi a tam mahmahna pen khatna no khelhna hi cih pen ong gen nuam ing. ZRA te na khasiat lo ding uh a thuman hi. Tua ciangin ah pawlkhat i buaipih mahmah bang i lan, Zomi lan i cihcih bang pen pawlkhat in ZRA lan ci-in ah, tua vai zong neucik gen nuam ing. Zomi lan i cih leh a taktak Zomi lan ci-a i kipsaksa i makai mipilten Malaysia gam Kuala Lumpur a khuapi uah thukimna a neihsa uh lan Zomiten lan hi zang ding hi hang. Nam tampi a om kawmkal lak pan ah hi zang ding hi, Zomite lan hi dingin ah kipsak ding hi hang ci-a lungkimna sa a om pen i minam lan hi pah hi. ZRA te lan cih ding hi lo hi. Tuate a ZRA ten zong ko lan hi cih ding hi ngei lo hi. No lan hi lo hi. No lan ahih leh no ah man ngen lang kuamah nong zatsak lo ding hi. No lan na cih uh leh ZRA te lan hi lo in ah Zomi nam, Zomite lan hi cih ding hi. Kawlpi nuai uh tawlan in kipat in ah gen to leng ZRA te na khelhna mahmah khat uh zong nuai uh tawlan zi ong kipat in ah Kawlpi ah Zomi hon khat in ah galkapte langdo in ah sandah piahna zong tapeih mauhna ong neih tak uh ciangin ah lan pen tua i Zomi lan i cihcih pen ong zang in ah tua tawh ong kipat uh teh a diakin Manipur lai sanggam Zomite zong ong gen nuam ing. Thuman ahih manin hoih takin ah na ngai un. Manipur a Zomi, i Zomipi i sanggamten bang na ci hiam cih leh hih lan pen no zang kei un. ZRA lan hi, ko lan hi ci mawk hi uh teh. No Manipur a ZRA te lan hi peuhmah lo hi. Zomi khempeuh i lan hi. Koi gam koi gam ah i om zong Zomite lan i cih leh tu laitaka i zat lan pen ding hi. ZRA te lan hi, Manipur a Zomite lan hi, India Zomite lan hi cih ding hi lo hi. Tua dan nong cih uh leh tua lan pen kizang nawn lo ding hi. Zomi lan hi, koi gam koi gam ah a om khempeuh i Zomite lan hi. Hih i lan pen Zomi khempeuh in ah, i nop ni, i lungdam nite, ahi zong a kisam ni nite ah zang ding hi hang, khai ding hi hang ci-a gen ding hi zaw hi. No pen ko Manipur ZRA te lan hi na cih nawn lo ding hi. Nong cih lai uh leh hih lan pen Zomi sungah kizang nawn lo ding hi cih pen kigen nuam hi hang. Tua tawh kidungzui in ah ZRA te na khelhna teng hong gen suk ding hi. Denai gensa mah bang nuai uh tawlan zi ong kipat takteh honpi khat no kiangah no tawh na sep khop ut a, no na letkhan zawh loh man uh a, Zogam sungah thau tawh hih zah phan ah Zogam in ah hamsatna kituak, Zomite in hamsatna kituak hi in ah, a manlang theithei in ah tun zong, dia ka cih dan i sanggam Mizote in Paihte fin a tai a cih a hun, tua hun a tun ma in ah ZRA makai lam te zong hoih takin ah ngaihsun un la, kipawl theih ding, kipumkhat theih ding pen hong vaihawm mengmeng un cih pen hong gen nuam ing. Tua hi leh tun i Zogam sung lungmuan om lo, gal tawh sa tawh om in i mipi sinkham mahmah in kiom hi. Bang i tuak diam cih vive tawh kiom ahih manin ah, hih pen tua hi leh koi ci-in ah hih leng veng thei ding cih khawng a hun lapin takin hoih tak makai, Zomi makaite in mipi kong muan kong suan uh, ulian mipil ten hong ngaihsun mengmeng un. Ko kipawlna bek cih, ko cih lungsim te beisak ding hiang. Tun pen i omdan, i Zomi sung pen i omdan pen ketet ciangin ah i i lungsim ah ko cih vive hong suak lungsim kipuaina hih pen i khel ding hoih sa ing. Nidangte i lungsim puak dan pen hun hong hoih teh, hun hih dan hong om den lo ding a, hun hoih takteh ko makaihsa Zogam hih ciang a kiom hi, ko hang hi, kei hang hi, cih lungsim i deih manin ah hih dan a a pai toto hi hang. I din dan man vet lo, i om dan man lo hi. A ZRA te zong kum 30 val bang ding khin ung. Nidangte i lawm dangten no nuai uh tawlanzi ah kumpite lang do lo hi uh teh cih dan hong gen nuam dingin ah om leh ko kum 30 val bang a dote hi ung cih lungsim nei a, ei bek, ko bek, ZRA bek cih dan lungsim nei a midang deih lo hi hiam? Tua hi kei leh a dangten ko kumpi do hi ung, no ZRA ten bangmah sem kei uh cih, i Zogam a ding bangmah na sepkhiat uh om lo hi cih dan lungsim tawh pang a hih dan a om tek hi manin ah, nidangte ko kipawlna, kei makaihna cih lungsim i deih luat manin ah i Zogam sung hong hamsa semsem ding hi lai hi. Ngaihsun mahmah ding hi hang. In, i lungsim sungah pen ko kei, ko kipawlna, kei makaihna cih tua peuhmah i Zogam, i Zomi makai khempeuh in hong ngaihsun phau la hong beisak mengmeng un. Tua nong beisak theih kei uh a leh tu ta dia i dinmun zong tun zong hawm thohuai het lo hi. Bawngek den bang a kitheh sangte hi hang. I kim i pam ah kuamah i kithutuak loh mah bangin, bawngek den i bat mah bangin, tu laitak i Zogam sungah thautawi a ZRA te i zong, Zoland te i zong, kuakua na hi uh zongin ah zawhtak nei lo, om melmal, thuzawhna la om lo, om melmal i hih manin ah i Zogam pen hamsa mahmah hi. Khat in a la kei ci, khat in la ko ci, tua dan a thu kituhna gam hi hang. Tuate thu i kituhtuhte beisak ding hi hang. Beisak mengmeng ding hang. Beisak leng kipumkhat nang om leh kituh kul lo in ah hun hoih teh nuam mahmah ding hi. Tun tua i beisak kei a, i leh i lungsim mah bang na hun khat teh i Kawlgam hun hoih ding a, tua ni tak teh ko, kei makaihna, ko makaihna, ko hang hi cih lungsim i puak mah bang na tua hun teh ei teng tua i buaisang nak buaisan zaw lai ding. I kivat pia, i kivat kul zaw lai ding. Zomi le Zomi zong kisingsat ding, i kihih kul hi. Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua pen beisak hun huai mahmah hi. Kei bang na tu ta dih dinmun Zogam nong pai, nong dinpih dan uh, nong kep dan uh, Zomi, Zogam sung nong hih dan uh pen, nong kep dan uh pen, nong kalsuanpih dan uh, i dinmun pen, makaite aw, mipil ulian, kong muan kong suante aw, mipite in kong muan kong suan mah bang un ah, mipi a dingin ah thu hoih pen hong gel un la, thu tuamtuam gel kon la, kipumkhat in na sem khop mengmeng ding hanciam un. Nong kipumkhat kei vua leh tu ta dih a hamsa i sak mahmah pen a ol mahmah hi dingin ah, nidang teh, hun hoih teh, Kawlgam mi a hoih mahmah zong ei sung buai mahmah lai ding. Zomi sung kibuai mahmah ding. Pawlkhat in ah ko hang hi, pawlkhat teng ko hang hi ci ding, ei teng i kisat phial mangkul lai ding, i kivat mangkul ding ahih manin ah, tua hun a tun ma-in ah kibawl pha ding hi hang. I kibawl phat kei leh hong tun loh phamawh hi. Nidang teh pawlkhat thautawi le thautawi cih thada, khua khat le khua khat na leng kihehsuah ding hi hang. Khua sung khat na leng Kihehsuah ding hiang. Bang om hiam cih leh mailam i dinmun ding hoih takin leng tua i dinmun pen hoih vet lo hi cih kitel khin hi. Tua i mah bang mailamah hih dinmun dan nong kalsuanpih toh uh a i pai tohtoh leh bang teng tuak thei lai ding hiam cih i et toh takteh. Dia ka gen mah bang pawlkhat le pawlkhat i kido kul ding, khuakhat na leng, khuakhat sungah zong i deih kibang lo, pawlkhat ZRA deih, pawlkhat Zoland deih, pawlkhat in PDA deih, a tuamtuam deih i hih maninah khuakhat na leng pen i buai hun nung om ding hi. Kipawlna cih thada khuakhat na leng i buai hun om ding. Khuakhat le khuakhat zong kibuai ding, khuasung khat na leng kibuai ding. Tua pen khaici pen koi lai pan hiam cih leh mipil, Zomi sungah kong muan kong suan uh mipil ulian makaite i khaici pan hi kha ding hi. Hih khaici ong po ding i deih kei leh ngaihsut a, a hun laina i kikhel mengmeng kul ding hi. Hih khaici in po hen, Zomi gam, Zomite sungah kilemna om kei hen, khuakhat le khuakhat ahi zong, khuasung khat le khuasung khat ahi zong, nam khat le beh khat le beh khat na leng ahi zong, kilemna om kei hen ci-a ngaihsutna om leh hih i dinmun tawh nong kalsuanpih to ding uh hi. Tua dan deih lo in ah Zomite kipumkhat ding hi hang, ki-it ding hi hang, i gam sung nuamsak ding, i khuasung nuamsak ding, i Zomi sung nopcisak ding, nuamsak ding hi hang i cih leh hih i ngaihsutna a hoih lo, tu laitaka nong kalsuanpih uh i dinmun, i policy pen phiat in ah a hoih ngaihsutna, a hoih upadi bawl a nong kalsuanpih uh kul ding hi. Kipawlna khat le khat zong kihosiam in ah tua bang cih leng Zomi sung, i mi sung, i Zogam sung nuam ding a, i Zomite sungah lungmuanna om ding hiam cih pen ngaihsun in ah nong kalsuanpih uh kul ding hi. Tua lo in tua i dinmun dan nong taipihpih uh a, nong ompih uh leh Zomi khempeuh na leng zing khong teh, khuakhat le khuakhat zong buai ding, beh khat le beh khat zong buai ding. No thau tawi cih thada mipi teng, mipi khempeuh zong kibuai lai ding hi. I mailam ding, i mailam tu ban, i mailam ding hoih tak in ah gamtat sawm ding hi hang, luhek sawm ding hi hang. Tua dan lo in hih i dinmun dan nong taipihpih uh a, nong ompihpih uh a, Zomite nong kalsuanpih uh a leh Zogam kembit ding i cih pen zuaupi in ah kepbit sangna, hamsatna a tuaksak ding, Zomi sung kilem lohna a piangsak ding lungsim i gelna ahih manin ah hih pen manlang taka i beisak mengmeng ding thupi sa ing. Mailamah tu laitaka i tuak dinmun, i thuak sate pen a maimai, neu na nengno khan bang lel ding hi. Mailamah hih dana i kalsuan tawh le maw, hih pen na nengno khat a thuak hak vet lo a baih mahmah hi ding hi. Hih dan i kalsuan tohtoh le Zogam sungah, Zomite sungah kilem lohna hong khang semsem ding a, khat le khat na leng kimuhdahna lianto mahmah ding cih pen kimu hi. In tua le bang gen nuam lai ka hiam cih leh, a diakdiakin ZRA te pen hong gensia zong ci kon lak, hong gen nop om hi. Gal i do takteh sipuazi lai-in ah mipite hong taipih peuhmah kei un. Sipuazi danin hong taipih peuhmah kei un. Sum ngah theih nading, sum muh theih nading cih tawh taipih peuhmah kei un. Mipi in zong nei lo pipi ah a piak hong kipia hi ding hi. A nek awlta hong kipia hi ding hi. Tua ahih mah bangin sipuazi hong taipih peuhmah kei un. A beisa na galkap dante uh hong kitel lo mahmah hi. Gal zo ding petmah pen nung khin un cih order pia zel cih vei nih bang om ta hi. Gal khat vei kapte sum bangzah bei. A vui a tang na zat uh sum bangzah bei. Kinaksup mahmah hi. Gal kikap cih takte kisi hi. Luang bangzah si khin hiam? Mi bangzah inn ah tua kidona nusia khin hiam? A vui a tang leina sum bangzah bei khin hiam? Haksatna bangzah mipi in kituak khin hiam? No a galkapte bek hi lo. No galkapte zong sihna tuak, mipi in zong hamsatna tuak, sum le pai tampi tak bei. Mipi in nei lo pipi a hong kipia hi. Tuate pen gal i kap leng a zo tak dingin kap ding. Zong a zo lua hi. A zo khin luatpi bang hanga nauhsosak a nung khin kiksak. Na sung thu ah thusim om hi cih pen kitel lua hi. Gal i kikap takte, gal kikapte i panna kibat kei leh unau pata sanggam na leng pen i panna kibang lo ahih manin ah, gal sungah om tuak ahih manin ah kikap kul hi. I kikap lup leh zong kikap lup ding hi lel hi. Ka sungpa, ka makpa, ka nuphalpa ci-a ngaihsun a nung khin dada ding hi leh gal zong kap loh vet ding hi. Tua dan gel na hih leh, tua dan ngaihsun a hehpih huai sa na leh galkap in zong kithawi ken. Khawl lel in, om hithiat in, kisum lel hi. Mipi kisum mahmah hi. Tua ahih mah bangin a beisa na galkap dante uh thu hong kitel lua in ah, na sung thu hong kitel ta in ah, gal zo ding pipi pen zawh lohna dinmun ah koih in ah, nung khinsak in ah, nauhsohsak kik cih pen vei nih hi ta hi. Mailam ah tua dan peuhmah in ah ZRA makai lamte hong om nawn peuhmah kei un. Gal na kap vua le a zo ding man kap ding, a kisam bang khempeuh i galkap i nautangte pia ding. A masa vang pen thautang pia nuam lo, thautang tawm pia ziau len cin a man siang ta hi. A nihna zong bang hanga gal zo lo nung khin, na thu kithei lua hi. A kizo lo mahmah ding pen nung khin. Tun online a mi na langten bang gen, i langten bang gen, ZRA te gal lel in ah ekteh liang tai hi cih vive. Na minsiat, i minsiat bek na ngaihsun leng na veve hi, na thuai veve hi, ngaihsut tak mahmah hi. Tua ahih manin ah mailam ah hih dan in ah gal hong do nawn peuhmah ken, na do vet vua leh a zo ding do ding. Zo lopi in nung khin lo ding. Zawh nading a zong gel pah ding. I zawh ngap kei leng kap lo vet ding. I kap vet leh zawh tak ding a kap ding. Biuha deihtak gel sitset ding, gelsa tawh kap ding. Nung khin dada, nung ciah dada cih lam om hi, hi ngei nawn lo ding. Tun vei nih bang hi ta. Na nung khin uh vei nih bang ta, ZRA te pen. Na biuha gel dan uh a man lo zaw maw? Man mah tua pen. Na biuha gel dan, na galkap sawm dan man. Ahi hang na sung thu vuah, ka nuphalpa, ka behpa, ka makpa, ka sanggampa, tua tawh gal lel dan a nung khin hi lel hiang. Na sung thu kitel lua hi. Tuate peuhmah paulap ding i hih leh gal zong kap vet loh ding hi zaw hi. Gal sungah unau na leng i panna kipat kei leh kikap lup mah ding hi. A man hi, gal hi ven. Nuphal cih thadan ah unau na leng, na pa na leng, na nu na leng a om leh i panna kibat kei leh kikap lup mah ding hi, gal hi. Ahi hangin ah gal sung hi lo a, a puakhawi kimuh teh unau sanggam hi mah i ki-it i kingai mah kei maw? Gal sung tuak ah om hi leh, gal kikapna pang tuak hi leh, i gal tuak unau pa ta hi phial zong gal hi ta hi man i kikap mang kul hi. Nang nuphalpa, nang makpa, nang sungpa tawh bangmah kisai kha om vet lo hi. Tua dan a kisai na cih leh galkap in zong om ken la, manlang khawl lel in. Tua dan tawh Zomi sung guallelsak dinga Zomite mindaisak ding hi leh zong khawl lel ding hi hang. Ei makai sep luang makai ding Pasian in Zomite ding khan koih lel ding hi. Makai zong semcing i lungsim ah tua ciang kizo lo hi leh zong makai cingtak hi lo cihna hi pah lel. Tua ahih manin ah makai a cing ding Pasian in Zomite ding khat hong lawnto lel dingin nang mun ding. Tua ahih mah bangin ah tua teng i kigen toh takteh ZRA lamte zong na kibawl phat pah ding uh i deih mana kigen hi hang. A kimudah leh a ki enkhial gawp ci lo in ah, na man lohna san uh kigen ahih man tua na man lohna san uh hih pen koi cih leng kibawl pha thei dingah i Zomi i Zogam in ah i sawm i tup mah bangin ah i Zogam sung nuam dingah i Zomi sung nuam ding hiam cih pen na ngaihsut pah ding uh hi. ZRA makai lamte zong tua pen hoihtak na ciamteh un la hoihtak na kibawl pha pah un. Tuate Zomite kipawlna khempeuh in ah tulian laitak nong paipih un i dinmun pen kei ko kipawlna kei makai cih lungsim i neihna teng beisak ding. Tua i beisak mateng pen Zogam sungah kilemna om ngei lo ding. Tu tadih a i kilem loh sang mailamah kilem lo san ding. Cih tua teng tuni-in ah a kigen to hi hang. Zogam sunga thautawi khempeuh, makai khempeuh, lubawk khempeuh in ah hoihtakin ngaihsun un la, hih i dinmun pen i kalsuan dan, i Zogam i kalsuanpih dan, i Zomi i kalsuanpih dan a man mah a hiam? Man mah a hiam cih hoihtakin ngaihsun un la, man na sak vele lang kalsuanpih un. A hang man lo hi cih kitel lo hi. Hih dan nong kalsuanpihpih vele denteh, dena kong gensa mah bangin denteh hun hong pai tohteh, tu ban ah hun Kawlgam hun hong hoihteh, Kawlgamte, Kawlte, minam dangte nuam mahmah ding, ei Zogam sung hamsa mahmah ding, ei teng i kivat phat mahmah hong kul ding hi. Cih pen no zong thei nuteh, tua ahih man mah bangin ah tu hun a hun om lai, i bawl thei lai kibawl pha ding hi hang cih tua tuni-in a kigen to hi hang ei guai. In dena ka cih mah bangin ah mailam hun ding geel ding, tu tadih dinmun ah i omdan man vet lo ahih manin ah i man lohna teng koi cih leng hoih ding hiam cih pen nong khui siam vua, nong zun siam kik kei vua leh i Zogam pen tun zong bawngek den mah bangin ah kithehthang mang i man, i kithehthang mah bangin ah mailam ah hih i hamsat tuaknate pen bangmah hi vet lo ding ah, haksatna Zogam sungah haksatna pi hong tung sem ding ah ei teng pen dia ka gen mah bang i kivat mai kul kha ding hi. Tua ni tak ciang baih nawn lo ding hi. In thautawi kipawlna khempeuh zong hoihtak ngaihsun un. Mipite hehna taktang tung leh baih nawn lo kha ding hi hang. Tua ahih man mah bangin kibawl pha mengmeng ni cih tua teng tuni a kigen to hi hang ah, kipawlna kong gen khak a om leh zong tuate khasia lo a na kipuah phat ding uh kong genna hi. In mailam ah zong na hoih kei vele pen a kipawlna cih thadah a mimal hoih lo na leh hong gen khia lai ding hi. Ken hong thei lua e, ahi hang hong gen nuam nai lo bek. A mimal a hong gen nuam nai lo bek, na kipawlna min vua tawm bek kong gen kiau hi nah, mailam ah Zomite hih dan a nong kalsuanpihpih vua a hoih lo lam ah nong tut toh sawm den vua hi leh nong kikhel kei vua leh kua kipawlna, kua kipawlna in zong ken hong gen ding, a mimal na leh hong gen khia ding hi. Hoihtak na ngaihsun un. Hoihtakin ah ngaihsun ding hi hang. Zomite ki-it hang i cih leh hih bangin om nawn kei ni, hoihtakin gamta khawm ding. I ut a i Zogam sung nuamsak ding uh leh hih i policy te pen, i dinpih, i thugelte pen phiat in ah a thak a hoih, a lui ah a hoihte la in ah a hoih lo teng pai in ah, gelna thak a hoihte tawh gawm tuah in ah, khat le khat kipawlna le kipawlna khat zong kilang lo nawn lo in ah, kigawmkhawmna, thu kikumkhawmna, i gam hong kalsuanpih un, i minam hong kalsuanpih un cih tua teng tuni a kigen nuam hi hang. Tua i kigengen vei tam mahmah ta in ah, kipumkhat nading, i Zogam i bitsak nading, i Zomi sung i nopsak nading i deih luat mah, kigamgen tam lua i mah bangin no zong sang zo lo thei na hih mah bangun, ahi hang hih pen i san zawh kei leh mailamah i Zomi, i Zogam a ding haksatna hong tuak semsem ding hang cih pen kitel mahmah ahih manin ah, a sang siam ding zong lamen ing. I san siam kei a, hih dan nong dinpihpih vua leh mailamah na hoih lohna dan uh kua kua na hi uh zong hong gen to mang khin ding hi ing cih pen thei tek leng ut ing ei. In mailamah i Zogam sung, i Zomi sung hong nuam hen la, Zogam ni bang tangta hen cih tua teng a kigen hi hang ei. Lungdam hang ei le maw, na sial ziahziah vo.